Bos, bos mafia. Enggak itu. Hah? Hah? Wah, ini bola kak ini, ini kan jauh. Jauh. Wah. Nah, sekarang saya tahu. Otak, kau bingung. Oh, ampun ada ngelanang. Lah, iya, iya, betul. Pasti. Sing, sing, sing. Hah? Ayo, langsung, langsung. Kak, udah kalian, Kak. Asik, yuk. Ada lubang. Yuk, ada lubang. Hah? Udah, iya, ini mandu motor, man. Bangsat. Nah, sekarang saya tuh. Enggak. Basah masih dari. Aku Sugeng Maransing, aku Uma, aku Gangga, aku Saraswat. Aku Sang Ancap Jagat. Aku Sang Hyang Tiga Sakti Macanan. Sobat kalian. Oh, bicara aku. Oh, apa kamu kalian? Sira Sang Hyang Angkuh Pandawa datang. Oh, aku datang ke kita dari sana sudah. Makanya juga. Rangsek Sang Hyang Agung Jagat. Aku. Wisésa datang. Upaya yang jadi aku temudang berkenan situ. Coba kan dia. Apa anakku sampun bantu tengah-tengah misi. Dipraya. Para-para. Kalawan sira Hyang Betari Laksana. Om. Pakulun sira Hyang Betari Laksana. Rupane nata sira Hyang Betari teputung murkaning sétra. Wipaya sira Kalika. Sampun jaga. Arep Hyang Betari. Aku Sri Saraswati. Aku Sri Hyang Betari. Aku Kalika. Aku Betara Sang Hyang. Mangkana aku marang sira Hyang Durga. Yén kéné siapa panuwun lawan sira Hyang Betara. Oh, Déwa. Sira punika arep mawanci Betari Ayu Cek. Apa? Apa menawa suweta karya sida? Sira Betari ngadekaken kalika makanan sida. Lah, pada enak, pada enak sira Betari pawak kena. Iya. Manaku kalika. Ing kena tantangan matur wong kaya. Ngapa ané ngaco-ngaco, akéhané wong bilang. Akéhané wong lepas paling siku-siku. Akéh juga ané wong wani ngamada-mada déwa. Wenang mati sira Hyang Betari. Wong ngawe kering di tanah jagat lain. Dua pada enak sira-sira pakai kaya mang. Wah. Wah, itu limang kana luwih kadi saturan sira. Lumaris! Lumaris, lumaris sira Betari yang melarangkan. Asucian sana bertenang sira. Mabener. Aku wong manusa. Lepas dening supat siku-siku murkaning jagat. Mangkana jumuna. Sira Betari yang ngadekaken pamuput sisi wong manusa. Mangkin. Apa menawa sira Betari yang terakhir? aturang sira Betari. Lumaris, lumaris sira Betari alarakan nyangga ikanang. Sigra. Di kono apa kamu? Di kono aku wifi. Ayo sira Betari. Ngalaraken yoga mrikanan tenganing sira. Sira Hyang Kaliki. Mrikanan tenganing sira. Adangi, adangi sira Betari. Dadi satu ratu. Sigra, sigra Kalika lungguh mrikanan tengahing pemulih sigra. Waris, waris sira Betari. Padepokan Surya Kembar. Yang berkali temu bersahabat lawan Surya Kembar. Jangan Banaspati berikut. Woi! Menang dumun, menang tabuh, menang malih bos, info dia malih bos. Sidang info mati no, sidang info. Aja ngoyong sik dupa. Lot sik. Depan, depan. Paling dadi né siji tali, kok yang penting ganti. Tali kain, tali kain né. Pasti mau berarak. Tali kain mah. Tali mah keset, pastinya makaca. Tali kain kan yang